Kok mano sa short short khe khemo mano ang thaitham sanai bara laikha. Tini ro puila o chwng masuk phaimole nangkhru laimungma himoma se. Nangkhru yak laima. Prithimbi o le nangkhru laimungma se torthok mano. Nung jesu paka dalam pho kha tongdi, nung gari gura pho jebo khe tongdi, nung minister pho tongdi, je pho tongdi, nung raja tong pho, nung nangkhru laimungma himoma manwi state khe ma krwi nangmong khe nung le chamya. Abo nangkhru laimungma tini o para o andolon lorai ma khelaimo ba, wngbai chini sir pho tini phai sokphaiya sokphaimani, ang bono puila no khapang khakchangma yaphaio. Hingkhe se tini o boro o chwng joto chini chair rok YTF rok salaimo khe je kangal gorib, joto no kangal gorib le gorib, ari pho gorib ni bisingo gorib. Mane abono chwng jotono mwthwk bai paiya phano nini kaha kwnwi, kaha tongnwi, keha kwnwi borokno kongbol rok brang bokni hiye brang tini o chong ye brang joto kau chalai swkang chini kau chalai bai tini. Bono yaphainai ba panda o kabo kanglaidi. Ready wnglaha? Monitoring Committee Chairman borom gwnangjwk, ex Chairman Sidan Boti Reang, Sorma Boti Reang, Ojit Reang, YTF Central Committee Member, Sim Bahadur, Choro. Tabuk bo raja no ripija ha chwngno maya wngye, chwng bo muri no chwng bo khakchang puja na. Kongpal maithai mai nai mano bono tei sa rinai chini YTF ni member ni Ojit ni. Rinai chini EM sir. Nabaladi rekhe. Hingkhe nini snimung bai, nini mung bai nini abo do.